ХӀай сан вежарий, ладогӀийша хӀокху тамашийна дешнашка. Ибн Таймияс боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах, бакъдолуш дуьнен чохь ялсамане ю. Дуьненахь цу чу ца ваханарг эхартара ялсамане гӀур вац. Дуьнен чохь йолу ялсамане хӀун ю? АллахӀан тӀеверзар ю, ламаз дар, АллахӀ везар ю. АллахӀе ийман диллинчарна АллахӀ чӀогӀа ваха веза. АллахӀе ийман диллинчарна АллахӀ чӀогӀа ваха веза. ВаллахӀи, АллахӀ бохучунах тасаделла, Цо бохучунна тӀехь лаьтташ ма дац вай, АллахӀ везарний бен, жоьжахатех кхоьруш бен, ялсамане езаш бен, АллахӀан ниӀматашка сатуьйсуш бен. ХӀара дуьне дӀадер долуш ду шуна. Вай Делора дӀадер долуш ма ду хӀара дуьне. Сийлахь везачу АллахӀа аьлла: «Шуьгахь дерг кхачор долуш ду. Ткъа АллахӀан гергахь дерг даимна лаьттар ду». Шуьгахь дерг дӀадер ду. Ткъа АллахӀан гергахь дерг гуттар а лаьттар долуш ду.